Nyob zoo tsoom phooj ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob rau hmo no kuv tseem muaj lub sij hawm yuav los tshawb tej zaj dab neeg, yuav los hais rau saum huab saum cua no sawv daws tau mloog kev lom zem. Zaj dab neeg no hais txog ntawm hluas nkauj hluas nraug sib hlub kawg nkaus, yeej los ib yam tej niam txiv lawm xwb ntag. Tab sis mas txog tom lub ntsis nws ho tsis sib tau ho mus yuav tau lwm tus lawm. Tus hluas nkauj ntawd nws ho tsis tas siab, nws ho tseem nco tus qub hluas nraug ntawd heev li, nws ho tau noj tshuaj tas lub neej txoj sia lawm thiab. Thov caw ib tsoom phooj ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus los mloog seb zaj dab neeg no pib lub hauv paus txog rau lub ntsis seb muaj tej qho kuj ua kev lom zem rau sawv daws tau mloog ua si xwb. Muaj tej qho ho ua kev tu siab rau ib txhia thiab. Zaj dab neeg no nyob rau pog thaum ub muaj ob tug hluas nkauj hluas nraug. Tus hluas nkauj lub npe hu ua Ntxawm, tus hluas nraug lub npe hu ua Tsu. Nws yeej los tau sib nyiam kawg nkaus li rau qhov tias ib tug nyob ib qho, ib leeg nyob rau ib zog. Nyob rau lub ntuj qub qab ntawd tej laus yog tias pais pom lawv ib tug zoo ntxhais, tab sis mas tsis tau nto hluas nkauj tseem me nyuam ntxhais tab mas yog ib tug zoo ntxhais. Tej laus yeej nqa nyiaj pais muab qhaib tseg es loj los ces yuav coj tej tub coj mus yuav. Ces nyob rau thaum ntawd Tsu txiv lawv kuj nyob rau ib lub zos kuj yog nyob deb, nyob thaj tsam tias mus ib hnub ke thiab no. Ho Ntxawm los kuj tsis tau tiav hluas nkauj me nyuam ntxhais, Tsu los kuj tsis tau tiav hluas nraug me nyuam tub thiab xwb. Tab sis mas Tsu txiv lawv kuj pom hais tias, o, tus ntxhais no ntshe ib tug ntxhais zoo nkauj los yog ib tug ntxhais zoo ua nyab heev. Lawv koob neeg ntawd pab neeg ntawd yeej ib pab neeg tsheej chim ua noj ua haus ib yam li tej. Ces yog li ntawd tsam loj tiav hluas nkauj tuaj ntshe muaj lwm tus yuav los pab los ua li cas no na. Ces Tsu txiv kuj tau taug kev tuaj mus tham rau uas Ntxawm txiv lawv hais tias, o, yog tias nej kam thiab no no ces nej kam nej tus ntxhais rau kuv tus tub yuav thiab no no ces li cas no los tej zaum ntshe kuv yuav tuaj qhaib nej tus ntxhais rau kuv tus tub no. Ces nyob rau thaum ntawd tej laus nyob rau ntawm qub qab ntawd lawv yuav yuav ib tug vauv los lawv yeej xaiv kawg nkaus li thiab, xaiv niam xaiv txiv kawg nkaus li. Yuav yuav ib tug nyab no los lawv yeej xaiv niam txiv kawg nkaus li thiab. Ces Tsu txiv lawv los kuj yog ib pab neeg hais tias neeg tsheej chim, neeg ua noj ua haus, neeg muaj nyiaj ib yam luag tej, noj nyiag nyob nyob ib yam luag tej thiab no no. Ces Ntxawm txiv lawv kuj tham hais tias, o, tsuas yog hais tias nej ho nyiam ntshe nyiam tsis raug xwb. Yog nej ho nyiam raug no los tuaj qhaib los yeej los tau li los mas. Qhaib cia txawm tias lwm hnub ob tug ho tiav nkauj tiav nraug ob tug tsis sib nyiam no los qhov nyiaj ces tej zaum peb yuav thim ib nrab xwb, peb yuav thim tsis tag. Ho yog nkawd ho sib nyiam sib ntshaw raug, nkawd sib hlub raug, nkawd sib yuav lawm no ces qhov nqi ntawd kuj tsis xam, tsis yuav muab ntaus nqi taub hau dab tsi, ntaus nqi tshooj dab tsi no, muab sib tham tso tseg li ntawd. Ces Tsu txiv kuj tau coj Tsu tuaj mus rau tias me nyuam tub a nyuj nyob rau 12 xyoos xwb no no. Ho Ntxawm los nyob rau a nyuj tias ntshe 10 xyoo ntawd xwb no no na, thaum ntawd na, tsuas yog me nyuam yaus ua si xwb no no na. Ces tuaj mus saib ces ob tug tub hu ua Tsu ntawd nws kuj tias nws nyiam thiab. Thaum ntawd Ntxawm me nyuam ntxhais xwb ces Ntxawm kuj tsis paub tias Ntxawm nyiam los tsis nyiam kuj tsis paub. Ces lawv kuj tau tuaj mus qhaib txog tsib maj nyiaj no no na. Ces nyob rau lub sij hawm lawv tuaj qhaib tag ces kuj tso ob leeg rov qab los nyob nyias nyob nyias, tsuas yog tias lawv qhaib lo lus tias qhaib tseg, kuj tsis tau yog nyab, kuj tsis tau yog vauv, nyias rov qab los nrog nyias niam nyias txiv nyob ua noj haus. Nyob nyob tau muaj plaub xyoos tsib xyoos thaj tsam hais tias Ntxawm los a nyuj yeej los txog li 14 15 xyoos ntawd lawm. Tsu los yeej a nyuj txog li 14 15 xyoos ntawd lawm thiab, tiav kiag me nyuam hluas nraug uas txawj yog hluas nkauj. Ho Ntxawm los yeej los tiav kiag me nyuam hluas nkauj uas txawj txawj tsab zam lawm thiab no no. Ces Tsu kuj tuaj mus tham lauj, Yaj Nom Qhaib tseg ces kuj tuaj mus tham raws li tej laus hais. Ces tuaj mus tham ces ob leeg thiaj sib nyiam raug lauj, cuag muaj txoj hmoo ntag lauj. No ces nkawd sib tham ces nkawd yeej sib nyiam heev lauj. Koj los nyiam kuv, kuv los nyiam koj ces yeej sib nyiam heev. Sib tham sib tham los mus tau ib xyoos ntau los rau ob xyoos, ces Tsu yeej hais tias li cas los kawg yuav xwb no no. Tab sis mas li cas no los wb yeej los nyuam qhuav tiav me nyuam hluas nkauj hluas nraug xwb, tej laus yeej los qhaib tseg puag thaum me me los lawm. Ces yog wb sib yuav ces koj los yeej tsis tau ua hluas nkauj li, kuv los yeej tsis tau ua hluas nraug li. Ces yog li ces wb pov pob ob xyoos thiab tso no. Rau ntuj qub qab ntawd neeg yeej khwv heev, yog tsis yog thaum txog lub tsiab peb caug yeej tsis khoom los ua si li. Ces hais txog txoj kev pov pob ua si ces yeej nco tshaj plaws dab tsi, yeej laj tos ib xyoos ntuj zeeg rov qab los txog tsiab peb caug. Ces txawm tham hais tias li cas no wb rov qab ua hluas nkauj hluas nraug ob xyoos ntxiv thiab no no. Tsu txawm hais tias rau Ntxawm no no. Ces kuv los kuv yeej tsis mus pov pob qhov twg, txawm txog lub tsiab peb caug los kuv tsuas yog tuaj pov pob rau nej zos no xwb. Koj los pom tus zoo dua kuv los koj txhob tham thiab, koj tsuas tham kuv thiab xwb, tab mas wb ua nkauj ua nraug li ob xyoos ntxiv. Rau qhov tias niam txiv yeej qhaib puag thaum me me ces wb yeej tsis tau mus tham luag tej li no no. Ces nkawd yeej los ua ke nraim lauj, sib hlub tshaj plaws li lauj, sib nco tshaj plaws li. Ntxawm los yeej los mus rau tim Tsu lawv zos, yeej los mus nrog Tsu ua liaj ua teb li, mus nyob ib ob hnub rov qab los. Ho Tsu los Tsu tuaj txog rau hauv Ntxawm lawv zos los yeej tuaj nyob ib yam li tej niam txiv yuav tau lawm ntag. Yeej los tuaj nyob rau lawv tsev, lawv kuj muaj cov muam uas los yuav rau lawv tsev neeg hauv thiab, Tsu lawv kuj muaj cov muam nyob hauv thiab. Ces yeej los tuaj nyob hauv cov muam hauv ces yeej los nyob ib tse thiab ntag no no. Ces yeej los sib hlub yam niam txiv thiab mas tsaus ntuj ces nyias kuj pw nyias, nruab hnub yeej ua ke. Tham los tsuas yog nyias tham xwb kuj tsis pub tej laus pom thiab, rau qhov tias qhaib lawm tab mas kuj tsis tau ua tshoob. Ces nkawd yog ua nkauj ua nraug li no los mus rau tau ib xyoos ntau ntxiv thiab no na. Tau ib xyoos ntau ntxiv ces kuj yuav los txog li ob xyoos li tus tub hais lawm thiab no no. Ces nyob rau xyoo ntawd ces Tsu hais tias, Ob, xyoo no yuav txog lub tsiab peb caug, ces wb pov pob tag nrho nyob rau thaj tsam tias luaj teb ntawd no ces pib hlais yeeb. Thaud tej laus haj tseem ua teb yeeb, pib nqis tes hlais yeeb ces kuv ua tau ib daig yeeb yeej ntau heev li. Koj txawm ua tsis tau no los koj tuaj nrog kuv hlais. Koj tuaj nrog kuv hlais tas ces kuv yuav muab cov yeeb ntawd coj mus yuav ib nra ntaub rau puag nram chaw qis. Nyob rau ntuj qub qab ntawd nyob rau teb chaws qaum teb pem no yeej tsis muaj ntaub tsis muaj xov li. Yog cov neeg muaj txiag nplua nuj lawv mus yuav rau tog qab teb rau puag nram Phoo Npas rau nrad xwb. Ces lawv yeej los ib lub tsiab peb caug ces lawv yeej pais yuav ib fij ntaub puag nrad xwb. Ces cia wb pov pob tag no ces koj tuaj nrog kuv hlais yeeb kom kuv cov yeeb suab kaum tag ces kuv yuav muab cov yeeb ntawd coj mus yuav ib fij ntaub xov ntau ntau coj los txog ces kuv coj los xaws ib co khaub ncaws tos koj. Ces koj txawj xaws no los kuv kuj xa tuaj rau koj xaws, yog koj tsis txawj xaws no los kuv niam lawv twb txawj ces kuv niam mam xaws tseg. Ces xaws tau ntaub xov yam twg, tau ntaub tau xov los xaws tau khaub ncaws tiav tag lawm lauj no ces kuv mam coj koj los tham tso tseg li ntawd. Ntxawm los Ntxawm kuj tias, Ua li los mas, peb teb chaws yeeb tsis zoo ces nyob tim nej zos yeeb ho zoo me ntsis ces kuv ua tsis tau ces pov pob tag no ces kuv tuaj nrog koj hlais yeeb tso, hlais yeeb tag no ces koj mus yuav khoom kom txhib txhib los ces kuv tsis txawj xaws, kuv me nyuam ntxhais kuv tsis txawj xaws ces kuv mam li muab rau kuv cov uas niam ntxawm lawv txiv tej pab kuv xaws los kuv cov nyab pab kuv xaws. Es tsuas yog tau ntaub tau xov los xwb ces tsis txhawj. No ces ob neeg yeej zoo siab hlo no na, zoo siab hlo li. Ces nyob rau thaum yuav ua dab peb caug, yuav txog peb caug es sawv daws nqis tes muab nplej ntawd no na, ces ub dib txi txi cuag dab tsi lawm no na. Ces txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Ntxawg no thiab, ces nws yeej los nyiam ua Ntxawm kawg nkaus li thiab no no na. Tab sis mas cuag li tsis muaj txoj hmoo, nws kuj yog tub ntsog tub ntsuag tshuav niam xwb, txiv twb tas neej txoj sia lawm. Thiab tsis tas li ntawd los niam kuj haus yeeb thiab, yog tub ntsog tub ntsuag ces yeej txom nyem thiab, caum tsis tau luag tej thiab no no. Tab mas Ntxawm yeej los yog ib tug hluas nkauj uas yeej los zoo nkauj ces tus tub hu ua Ntxawg ntawd no lawv kuj yog nyob rau nyias muaj nyias zos ib yam nkaus li Tsum thiab no no. Ces tus tub hu ua Ntxawg ntawd kuj tuaj tham nyuag ua si thiab xwb no no. Ces Ntxawm los yeej yog ib tug neeg siab dav rau qhov tias txawm tus hluas nraug nws txawm nyiam no no nws yeej tsis cem. Tus txawm hais tias tuaj tsis nyiam no los yog neeg sib paub neeg lawm nws yeej tsis cem ib yam nkaus li thiab no no. Tsuas yog tham lo lus xwb nws yeej nrog tham thiab no no. Ces Ntxawg los Ntxawg yeej nyiam heev li thiab lauj. Ntxawg yeej nyiam heev li, Ntxawg yeej tias li cas los ntshe kuv yuav yuav kom tau thiab no no. Lawv qhov nyuag nyiaj qhaib ntawd xwb los txawm qhaib lawm los lawv cav tsis tau ua tshoob ces kuv yuav tau lawm. Txawm hais tias Tsum lawv yuav yuav no los kuv yeej them thiab no no. Tab mas Ntxawm kuj tsis paub hais tias yog los ntshe Tsum lawv yuav tuaj zij npaum los yuav tuaj ua cas, tsuas yog tham lo lus xwb, lawv kuj tsis hais txog qhov yuav thiab. Ces nyob rau thaum uas sawv daws nqis tes muab nplej zom zaws ntawd cov dib txi txiv cov dab tsi, ces Ntxawm txawm coj tau ib tug me nyuam ntxhais nyob rau thaj tsam tias yog 10 xyoo ntawd nyob nrog Ntxawm mus ib tom teb. Ces thaum ntawd Ntxawg kuj xav hais tias yog hais rau hauv vaj hauv tsev ces tej zaum ntshe Ntxawm kuj yuav tsis kam yuav Ntxawg, Ntxawm yuav yuav Tsum xwb, rau qhov tias lawv yeej qhaib tseg thiab nkawd yeej sib tham ntev heev, nkawd yeej sib hlub heev lawm. Yog li ces thaum ntawd nyob rau hnub ntawd hmo ntawd Ntxawg kuj tuaj tham, ces Ntxawg kuj noog tias tag kis koj yuav pom dab tsi no thiab no no. Ces Ntxawm kuj tsis xav tias ntshe lawv yuav tos kev zij npaum los yog ua li cas no no. Ces Ntxawm kuj qhia hais tias, Ub, kaj ntug tag kis ces tej zaum ntshe kuv yuav mus ev dib nram teb no no. Ev dib no koj ib leeg xwb los tsawg leej? Nws txawm qhia hais tias, Ub, tej zaum tsis muaj neeg mus kab, kuv cov nyab mus dob yeeb tag lawm, tej zaum ntshe kuv coj ib tug me nyuam yaus ua luag xwb. Ces daim teb ntawd kuj nyob rau thaj tsam hais tias nyob rau nruab nrab kev mus rau tim Ntxawg lawv zos thiab no no. Nruab nrab kev mus rau tim Ntxawg lawv zos thiab rov qab los rau pem Ntxawm lawv zos los yeej yog nrab kev. Ces Ntxawg txawm xav hais tias, Ub, yog li ces hnub no ntag hlo nws yuav mus ev dib ces kawg pais zij xwb. Ces yog nws tib leeg xwb no ces kuv mus txhij kwv tij tuaj coob me ntsis ces tuaj tos kev ces nws los ces cia li muab nws zij pais ua poj niam xwb. Yog hais ces nws yeej yuav tsis yeem yuav no. Ces kaj ntug tag kis ces Ntxawg cia li pais rau tim tsev, rau qhov tias Ntxawg ces yeej tuaj tuaj ces Ntxawg yeej paub Ntxawm lawv daim teb thiab no. Ces nws txawm coj tau plaub tug cov tij laug khov kho uas nyob rau tias ib leeg ob tug peb tug me nyuam ntawd tab tom khov kho nrog Ntxawg tuaj. Tuaj txog nram teb no ub, Ntxawm tab tom de dib nrad tiag, coj ib tug me nyuam ntxhais nyob rau thaj tsam tias 10 xyoo ntawd xwb no. Ces lawv txawm cia li lug rau pem luag teb tuaj mus nyob rau pob tom tog kev tom no tos. Ces Ntxawm thiab tus me nyuam ntxhais de dib tau ib leeg kawg dib, ces kuj tsis faj tias ntshe Ntxawg yuav tau kev zij thiab no no. Ces Ntxawm txawm los tsev, los tsev los txog ntua tom tog kev tom no es ntuj nrab plawv zoov tsis muaj neeg nyob rau thaum ntuj qub qab ntawd sawv daws yeej ua teb coj nws mus kev hav zoov xwb tsis zoo ziag no tsis muaj kev tsheb dab tsi li. Cas ntsia zoj tom ncauj ke no cas Ntxawg lawv thiab Ntxawg cov kwv tij nyob puv nkaus kev li lawm ntag. Yuav khiav rov qab los niag poj niam xwb yeej khiav tsis yeej lawm es tib kawg niag dib thiab. Kuj yog nce ib theem toj yog no yog deb nyob thaj tsam tias ntshe yog 400 mev thiab ces yeej los sab heev li lawm, los yog tshav kub kub cuag tsis nqhis dej thiab tshaib tshaib plab thiab no. Ces Ntxawm xav zoj tias, Ob, zaum no ntshe yog Ntxawg tuaj tom kuv kev zij los yog ua li cas? Ywj pais saib yuav ua li cas lauj, yuav khiav rov qab los khiav tsis yeej, tom teb yeej tsis muaj neeg. Ho mus no ntshe los yuav zij thiab xwb li lauj, ces ywj mus saib ua li cas no ces tsuas yog nqa rab liag nyob ntawm tes. Leej twg los zij no ces kuv yuav xuas liag rau no no, nws lub tswv yim nws xav li no no no. Ces txog ntua tod ces Ntxawg ib tug tij laug nthos nkaus Ntxawm rab liag ntag lauj. tib chua taus kiag rab liag mus, rab liag cuam kiag mus nram qab ke ntag. Cas ntxawg khawm nkaus duav ntag lauj, muaj ib tug los hle kiag lub kawm lawm ntag lauj. Ces tam sim ntawd Ntxawm yeej tso plhuav cev quaj da luam rau hauv av li. Yog nej yuav ua li ko kuv yeej tsis pom zoo tiag tiag li, kuv yeej muaj kuv hluas nraug lawm tiag tiag li, kuv yeej tsis mus li. Yog nej yuav cia li npam qhav yuav kuv li ko pes txog kuv yeej kawg tuag xwb thiaj tas, kuv yeej tsis ua neeg li. No los Ntxawg yeej xav yuav heev ces lawv yeej tsis mloog li. Lawv yog plaub leej txiv neej khov kho lawm ces Ntxawm kuj tsis yeej, niag poj niam thiab xwb. Me nyuam ntxhais nyob rau thaj tsam tias 16 xyoo ntawd lawm thiab no. Ces tus me nyuam ntxhais me me thiab ces cia li zaum tib pob quaj tshee tshee cia xwb no no na. Ces Ntxawg cov tij laug thiab Ntxawg lawv cia li muab Ntxawm kwv kiag qhov ntawd mus rau thaj tsam tias ib qho nqis hav txoj kev los yog kev nqis hav rov qab rau nram teb. Ces lawv cia li muab Ntxawm chua lwj chua liam siv hle tag tsho hle tag tsho ntuag tas. Ces lawv ob txog nram Ntxawm lawv teb ces ob li cas los ntshe tsis yeej li lauj, ces mus los mus xav, li cas los nej yuav yuav xwb na los mus los mus. Ces Ntxawm lub siab ces Ntxawm xav hais tias zaum no kuv tsis yeej lawv lawm ces mus, tsam yog lawv tuaj ua tshoob hnub twg thiab li cas no ces kuv mam nyiag kev khiav no no, rau qhov tias txawm li cas no lawv yeej tsis tso li lawm. Ces lawv Ntxawm cia li nrog lawv mus rau tim zos ces lawv kuj tso ib tug tij laug xa tus me nyuam ntxhais ntawd los txog tsev, los tshab xov raws li kev cai ua tshoob thiab. Ces mus txog rau tim tsev ces o, lawv yeej tsis pub Ntxawm tawm nraum zoov li lauj, lawv yeej nrog nraim li xwb lauj. Ces Ntxawm niam los kuj yog, Ntxawm niam los yeej los yog Ntxawm lawv pab viv ncaus ntawd thiab lauj no, yeej cov txheeb txheeb thiab xwb no. Ces Ntxawm niam nrog nraim Ntxawm lawm ntag lauj, ces yuav khiav los tsis pom qab khiav li lauj. Ces ua tiag ua tiag ua tiag nyob tau peb hnub ntawd lawv npaj hu plig tas lawv kuj npaj tuaj ua tshoob. Npaj tuaj ua tshoob ces tuaj txog ntua xwb ces lawv kuj tuaj raws li kev cai tshoob coj niam tais ntsuab coj mej koob phij laj tib si nrog. Tuaj txog ntua tim lawv Ntxawm lawv tsev xwb ces Ntxawm yeej hais tias zaum no xa kuv tuaj txog lawm, txawm tshuav lus dab tsi, txawm tshuav tshoob tshuav kawg los nej txhob hais, nej cia rov qab xwb. Nej txawm hais no los kuv yeej tsis yuav, tsis hais no los kuv yeej tsis yuav, kuv yeej muaj kuv hluas nraug tiag tiag li lawm. Tab sis mas nyob rau ntuj qab ntawd tej laus los yeej muaj ntsis quab yuam ntxhais thiab. Cov laus los lawv kuj hais tias, o, li cas los koj mus tsis mus koj twb mus lawm, lawv twb muab koj coj mus lwm qaib tag thiab coj mus hu plig tas lawm, ua lawv dab lawv qhua lawm ces xij ib tug khaub ntxhais, koj tsis mus ib qho yeej mus ib qho ces xij xav, ces txhob tawv dhau kom dhau peb cov laus thiab no. Nyob rau thaum ntawd Tsu hnov hais tias lawv tuaj muab Ntxawm zij pais lawm. Lawm zoj tau ib hmos xwb Tsu yeej tau nyob tim tsev tos li lawm ntag. Yeej tias tuaj txog hnub twg ces ntshe yuav sib tua xwb xwb li. Tsu kuj ev tau ib rab phom nrog Tsu tuaj thiab no no. Tuaj txog ces Ntxawg tsis tuag ces Tsu tuag, Tsu tsis tuag ces Ntxawg tuag xwb ntag no no. Ces yeej tau nyob tim tsev tos no ces Ntxawm txiv lawv kuj xav tias, ub, yog ua li no yuav sib ntaus sib tua ces kuj yuav tsis zoo. Ces Tsu tuaj txog ces lawv kuj muaj cov txheeb ze rau qhov tias Tsu kuj muaj cov yawm yij los cov muam txheeb txheeb los nyob rau lawv tsev neeg thiab. Ces lawv kuj muab ntxias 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 ces lawv kuj ntxias tau Tsu rab phom cia lawm thiab no no. Ces kuj tsis pub Tsu ua li ntawd. Ces kom Tsu mus tsev no Tsu yeej tias tsis mus li, yeej nyob tos lawv tuaj ua tshoob tas mam mus xwb. Yog mus tsev ces yeej los kawg sib tua xwb. Yog mus tsev neb kom kuv mus tsev ces neb rov qab muab kuv rab phom rau kuv xwb no. Ces o, lawv cov laus kuj ntshai heev lauj, ntshai tias yog tias muab phom rau ces ntshe yuav kawg sib tua xwb xwb li, ib tug tsis tuag ib tug yuav tuag xwb no. Ces nyob los cia nws nyob nws thiab lauj, cov tsis yog ua li cas niam neej tsa Hmoob yam ces nyob nws nyob nws no. Ces thaum tuaj txog Ntxawm pom dheev rov qab pom dheev Tsu ces Ntxawm yeej hais tias tsis mus li lawm, ciaj tuag los kuv tsis mus li lawm. Yog nej yuav txo tshoob los hais, nej cov ua niam ua txiv nej yuav txo tshoob los hais seb nej yuav nrhiav tau neeg leej twg, nrhiav tau nyab rau Ntxawg lawv ces nej thiaj txo. Yog nej nrhiav tsis tau nyab rau lawv ces tsis tau poj niam rau lawv ces nej txhob txo tshoob hais no no. Lawv yaj no yog sib hais tau ib hmos kaj ntug thiab no no. Los cov niam cov txiv kuj pab nias rau tias, o, txawm li cas no koj ib tug khaub ntxhais ces yuav mus, mus tsis mus los mus ces txiav txim siab hlo, ua siab mus yuav ntxawg li. Nyob li ntawm Tsu txawm tshuav plaub tshuav ntug, txawm tshuav xaiv tshuav lus los peb cov niam txiv peb mam tiag. Cav tsis yog peb tiag, yog ua ntxawg lawv tog ua tuam cov tiag xwb, ces li cas los koj cia li mus no no. Ces thaum ntawd Ntxawm xav xav kuj xav tias, ub, ib sij huam cas ntxawg twb tuaj yog kuv ho tsis cem tiag thiab. Yog nyob li yog kuv ywj cem tsis pub nws los ti tej ntshe kuj tsis ua li no, yog no yog tim yus lawm thiab, yus lub siab dav dhau. Xav tias tus nyiam los ua zoo hais, ho tus tsis nyiam los ua zoo hais, lawv twb tsis tu siab no. Ces yog no yog tim yus lawm thiab lauj, yus twb tsis nyiam los ua zoo hais, ces lawv thiaj xav tias ntshe nyiam no. Ces li cas los nej yuav kom mus xwb no ces mus los mus no thiab os. Ces lawv kuj noj rooj tshoob ntawd tiav tag ces lawv kuj tsa sawv kev lawm tag. Tau ib hnub ob hnub ntawd, lawv twb lawm ua ntsuas ntshe lawv twb mus txog tsev lawm. Ces lawv mam li rov qab muab ntxawg rab phom, rov qab muab Tsu rab phom rau Tsu. Ces lawv kuj ntxias ntxias hais tias, txhob ua li cas txhob tu siab, txawm li cas no los lawv yuav lawm. Ces nyob rau ntawm koj tes nyiaj txiag txawm tias koj muab tuaj lawm, koj muab 5 maj los zaum no peb yuav rov 10 maj, kwv tij neej tsa txhob tu siab. Cov ntxhais twb tshuav coob coob, koj txawm nyiam tus twg no los koj cia li tuaj yuav, peb yeej tsis hais txog li. No ces lawv ntxias ntxias ces Tsu kuj xav tias, tej ntshe yog li ntawd tiag. Ces xij thiab, poj niam kuj tsis yog tau ib tug, txiv tsis yog tau ib tug ces xij no no. Ces Tsu kuj chim heev li lauj, rau tias nkawd yeej sib hlub heev tau muaj peb xyoos plaub xyoos los lauj. Ces Tsu kuj rov qab lawm tsev lawm. Rov qab lawm tsev lawm ces Ntxawm kuj mus nrog Ntxawg ua neej, kuj khwv tej niam txiv lawm thiab, koj pub kuv noj kuv pub koj noj, ib tug ua tau leej ob leeg noj ib yam, kuj mus ua liaj ua teb ib yam nkaus li luag tej niam txiv lawm thiab no no, yeej lawv khwv li lawm thiab. Ces nyob rau dav li ib hlis ntawd, ces kuj tsis tau coj tuaj xyuas niam tais yawm txiv, rau qhov tias Ntxawg lawv kuj xav tias, ab, muaj hluas nraug thiab ces tuaj los tias puas zoo los tsis zoo thiab no no. Ces tau ib hlis nkaus ces lawv yeej tsis pub tuaj li no no. Ces thaum ntawd lawv ntsia kuj khwv li yog tub khwv li yog nyab lawm thiab no no. Ces muaj ib hnub nyob rau lawv lub zos ntawd kuj yog Ntxawm lawv cov niam hluas, muaj ib tug niam hluas me uas nyob rau thaj tsam tias yog 12 xyoos ntawd tiav kiag me nyuam hluas nkauj. Nws txawm ho tas lub neej txoj sia thiab lauj, cov tsis muaj hmoo thiab lauj. Ces Ntxawm kuj taij hais tias, ub, tus niam hluas ntawd tas lub neej txoj sia, yog Ntxawg kam no ces nkawd rov qab tuaj saib lawv no no. Ces Ntxawg los Ntxawg kuj xav tias, twb los nyob ntev npaum li no lawm ces tej zaum tas nyaj kuj yuav tsis ua li cas thiab. Ces mus los mus, ho yog cov niam hluas txheej txheej thiab ces mus no ces kuj tsis yog nkawd thiab xwb, kuj tuaj ob peb leeg thiab. Ces kuj cuag li tsis muaj yeej thiab tsis muaj txoj hmoo thiab no no. Thaum ntawd ces Tsu ces yeej no yog ib tug me nyuam tub hluas, yeej no yog tsab xeeb heev. Ces me nyuam tub hluas ces yeej los txawj qeej heev li thiab no no na. Ces Tsu txawm ho yaum tau ib tug me nyuam tub hluas nrog Tsu tuaj yos hluas nkauj rau hauv lawv lub zos hauv thiab, ces nkawd tseem tuaj nyob rau hauv thiab no no. Ces lawv tus ntxhais ntawd tau tas neej txoj sia ces lub nyob rau qub qab ntawd cov neeg txawj qeej yeej tsawg tsawg kawg nkaus li. Tej lub zos ces tsuas yog txawj ib tug, tej lub zos ces twb tsis txawj ib tug li thiab. Ces lawv cov laus sib tham hais tias, peb txawm yuav mus hu luag tej no los yeej yuav mus hu puag tim Tsu lawv zos xwb, los mus rau puag nram Ntxawg lawv zos xwb. Peb cov no cas tsis muaj tus txawj qeej. Ces tam sim no Tsu nkawd twb yog hluas nkauj nyob rau peb lub zos no, pom nej yog cov txheeb ze thiab xwb ces peb cia li kom Tsu tuaj ua txiv qeej xwb no. Ces lawv kuj mus thov Tsu thiab tus me nyuam tub hluas nrog ua Tsu luag ntawd tuaj laib hluas nkauj hauv, tuaj ua txiv qeej rau lawv tus ntxhais tas neej txoj sia ntawd thiab no no. Ces Ntxawg txawm coj Ntxawm tuaj lauj. tuaj pom dheev rov qab tuaj ces tuaj ntsia tau ib hnub ces, o, Ntxawm kuj mob siab heev lauj. Mob siab heev rau qhov tias nkawd yeej sib hlub tau los ntev heev lauj, yeej nco heev li lauj. Ces tuaj pom dheev ces tuaj ncaj tham tau ib hnub ces, o, Tsu los Tsu yeej los hais rau Tsu cov muam cov txheeb ze rau hauv hais tias, Tsu yeej nco tshaj plaws li, yog Ntxawm los hnub twg ces Tsu yeej kawg rov qab yuav thiab xwb. Txawm tias lawv yuav ib zaug los Tsu yeej tsis hais txaug li thiab. Nkawd yeej sib hlub ntev los lawm, lawv yeej nyiag coj lawm xwb. Yog Ntxawm tsis los xwb, yog Ntxawm los ces Tsu yeej kawg yuav thiab xwb no. Ces ntshe lawv cov txheeb ze ntawd kuj yog Tsu cov muam thiab, ces ntshe Tsu cov muam kuj tham rau thiab no no. Ces nyob rau hnub tom qab ntawd tag hauj lwm ntawd ces kom mus tsev no no na. Ntxawm kom mus tsev, twb tau ob hnub ces kom mus tsev no ces, o, Ntxawm tsis kam pais lawm ntag lauj. Ntxawm tias txawm li cas no ntshe Ntxawm tsis yuav Ntxawm lawm no no na. Ces Ntxawm yeej yuav tsis mus li lawm no no. Ces, o, hais li cas los tsis mus lauj, Ntxawm yeej quaj tas zaj tas zog xwb lauj. Ntxawm ho yuav hais tias Ntxawm yuav yuav Tsu, Ntxawm kuj tsis kav hais thiab, rau qhov tias thaum ntawd ces Ntxawm los yeej thim uas Tsu tes nyiaj tag nrho rau Tsu lawm thiab. Kev nplua lawv tuaj qhaib tas los lawv yeej thim tag nrho thiab no no. Ces Ntxawm kuj tsis kav hais, tsuas yog quaj tas zaj tas zog xwb. Li cas los nej coj kuv mus rov qab xwb xwb ces kuv yeej tsis yuav Ntxawm li. Yog kuv mus hnub no los kuv yeej tuag hnub no, mus tag kis kuv yeej tuag tag kis xwb. Ho yog qhov zoo ces nej kom Ntxawm cia li rov qab xwb, nej cia li thim Ntxawm pob nyiaj rov qab rau Ntxawm xwb. Kuv txawm tias ua poj nrauj ua poj dab tsi los kuv yeej tsis qhav khoom rau leej twg, kuv yeej tsis chim rau leej twg, kuv txaus siab lawm no na. Rau qhov tias rov qab tau pom Tsu ces Ntxawm yeej nco heev li, Tsu los Tsu yeej nco heev li no no. Tab mas nkawd kuj, lawv kuj, Ntxawm kuj yeej xoom xais tias tsam ho Tsu ho tham no ces Ntxawm yeej nrog nraim ua ke mas yeej sib tham tsis tau thiab no no, yeej txuam tsis tau lus thiab. Tab mas tuaj nyob ua ke rau hauv ces yeej mob siab heev li. No ces nyob tau ib hnub ntawd yuav tav su ces Ntxawm tsis kam pais tsev li lauj, coj tsis tau li lauj. Ces Ntxawm kuj muaj cov txheeb ze nyob rau hauv, Ntxawm cov yij laug los cov dab laug kuj coob nyob rau hauv. Ces Ntxawm kuj tau mus thov cov dab laug thiab cov Ntxawm cov yij laug tuaj thiab Ntxawm cov phauj tuaj pab hais. Txawm li cas no los yeej kom rov qab xwb xwb li, tsis rov qab kuv yeej tsis yeem li, rau tias Ntxawm yeej nyiam heev thiab. Ces sawv daws txawm tuaj hais hais tias li cas no los yuav tsis yuav los twb yuav los ces cia li mus xwb. Tsam no koj rov qab ua poj nrauj los yeej tsis zoo txog qhov twg lawm, ib tug khaub ntxhais koj los yeej tsis zoo txog qhov twg lawm. Xyov tes koj cov qub hluas nraug uas yuav yuav koj los tsis yuav, lawv lam dag koj, koj rov qab los ua poj nrauj xwb los tej zaum kuj yuav muaj thiab. Tej zaum koj nrauj los ntshe lawv kho yuav yuav los kuj yuav muaj thiab. Ces txiv neej ces ntau ntau lub siab ces li cas los kom cia li mus xwb. No ces Ntxawm kuj ua tsis dhau rau tias tsis dhau rau cov nus thiab no no, rau cov niam cov txiv thiab. Ces Ntxawm yeej lam tsa suab hlo quaj nrov nrov li xwb, quaj cuag nkaus tuag ib tug nyob rau tsev xwb. Yog li cas los nej kom mus xwb ces mus los mus, kuv tsis mus nej yeej yuav kom mus. Kuv yuav hla dhau nej los yuav tsis zoo, ces tej zaum kuv yuav tsis hla. Kuv mus tab sis mas yog tias kuv mus ho yog tias peb hnub saum no, ho yog tias kuv tsis tuag los no ces wb rov qab tuaj, rau qhov tias thaum ntawd sawv daws tab tom ntaus nplej no no na. Tab tom ntaus nplej yuav dab peb caug ces cov xub ntaus kuj ntaus tag lawm. Ces nyob rau Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv lawv los kuj lawv yim neeg yeej coob heev ces lawv li kuj tag lawm, tab sis mas kuj tshuav lawv tej yeeb tsis tau dob. Los yog Ntxawm kuj ua tau ib nyuag koog yeeb cia thiab no no. Ces thaum yuav mus yuav sawv kev ntawd ces Ntxawm hais tias, yog kuv mus yog kuv ua neeg no no ces peb hnub xwb ces wb rov qab tuaj dob kuv koog yeeb. Ho yog tias kuv tsis xav ua neeg lawm no no ces nej yuam kuv mus, kuv tsis mus los kuv yuav hla nej thiab. Ces peb hnub no ces nej txaug ntawv nej rov qab nej cia tuaj ua hauv qhua rau kuv xwb. Lus ces hais li no xwb nej yuav kom mus los mus no no na. Thaum ntawd ces Tsu nkawd kwv tij los nkawd ob tug tub ntawd, tus tub nrog Tsu tuaj los kuj tsis mus. Tsu los Tsu kuj tsis pais tsev thiab no no. yeej tseem nyob ntawm lawv zos ntawd thiab. Ua txiv qeej tag ces nkawd kuj tsis pais tsev thiab no no, thiaj nyob tham hluas nkauj. Ces ob tsis pom qab ua li cas li lauj, ces xij lauj, mus los mus ces cia li mus lawm. Mus txog rau tim kev, yuav mus txog rau tom zos, ces Ntxawm txawm dag Ntxawm hais tias, Ob, li cas no los koj ua ntej kuv pais ib pliag lawm qab ke kuv mam los. Ces Ntxawm kuj tias, Ob, li cas no wb ob leeg pais xwb, txawm mus qhov twg ob leeg mus xwb, koj yeej yuav khiav rov qab xwb. Ab, tsis khiav tiag tiag, kuv yeej yuav mus, los tsis los kuv yeej los lawm, kuv yeej yuav mus. Rau qhov tias nws yeej pom ib tsob tshuaj nyob nrad, nws yuav mus de tsob tshuaj ntawd noj no. Tab sis mas Ntxawm yeej tuav rawv tes, Ntxawm yeej tsis tso thiab ces nws kuj tsis mus. Ces mus txog rau tom tsev ces Ntxawm kuj xav hais tias, Ob, yog yuav ua ntsej muag dub yuav tsis zoo, ntshe Ntxawm yuav tsis tso nus rau tom tej hav fab li, yuav de tsis tau tshuaj los noj. Ces ntshe yuav tig ua lub ntsej muag luag ntxhi nrog Ntxawm niam thiab Ntxawm lawv tham los zem tib ntsuav kom lawv txhob ceev faj ces thiaj mus de tau tshuaj noj pob los ua li cas no na. Ces yeej quaj quaj pom mus nti puag tim Ntxawm lawv zos mus txog puag tim Ntxawm lawv zos no no na. Tab sis mas mus txog noj su tag nrho, hle khaub ncaws tag nrho cas Ntxawm luag Nyav ntag no lauj, kom ob niag mus ntxhua khaub ncaws ntag no. Ob niag mus ntxhua khaub ncaws coj los cia es yuav muab ziab cia es tag kis ces neeg kis yuav mus ua teb, mus muab cov nplej ntaus tsuag es kom tag los ces yuav tuaj dob Ntxawm koog yeeb ntag no. Ces thaum ntawd Ntxawm kuj xav hais tias, Ob, tej zaum tas nyaj yuav zoo siab li ntawd tiag los ua li cas no. Ces Ntxawm kuj tsis saib lawm thiab, nws ces nyob rau hnub tom qab ob niag mus ntxhua khaub ncaws tag los pw ib hmos kaj ntug tag kis, nws kuj tsis npau li, zoo siab hlo. Ces hnub tom qab ces ub, sawv daws ua tshais noj los zaum yuav mus ua teb no cas cia li pawv Ntxawm lawm ntag. Pawv lawm lauj, hu tsis hnov teb, nrhiav qhov twg tsis hnov teb li. Ua cas los ntshe Ntxawm khiav rov qab lawm. Ntxawm kuj caum rau ib ntu kev nyob rau thaj tsam tias ntshe yog li 2 xuab moos kev no no na. Txoj kev ntawd los yeej tuaj hla ib tug dej loj uas yeej muaj ntses li, yeej loj nag niaj hnub cuab ntses li. Ces ntawm kev ntawd neeg leej twg cuab ntses los leej twg yeej los noj su rau ntawd. Ces Ntxawm yeej xav tias ua cas ntshe Ntxawm khiav rov qab lawm xwb li no no. Ces Ntxawm raws tom tsev tuaj txog ntawm tus dej ntawd no no, cov neeg nyob rau tim Ntxawm lawv zos haj tseem tuaj cuab ntses, tuaj ob tug kwv tij tuaj cuab ntses, ho los noj su kiag rau ntawm plawv kev ntawd. Ces ua cas Ntxawm thiaj tib tug txog siav qhi tuaj txog rau ntawd ntag. Ces nkawd twb ho rauv taws tas, nkawd twb ci ntses, nkawd tab tom noj mov. Kom noj mov los Ntxawm yeej tsis noj li, ces Ntxawm thiaj tias, Ob, es neb puas pom Ntxawm tuaj, neb los txog ntev los txog luv lawm? Tias, Ob, wb yeej los txog ntev lawm, wb los txog thaj tsam tias ntshe 1 xuab moos ntau lawm. Wb twb los rauv tau taws ci ntses noj su tag, qhov no wb tseem so qhov no xwb wb yuav mus tsev. Tab mas puas pom Ntxawm tuaj? Ces nkawd yeej teb tias tsis pom leej twg tuaj li. Wb los txog rau qhov no los leej twg los hla tus dej no yuav tsum ntub neev taw, yeej neev taw qhuav qhawv xwb yeej tsis pom li. Yog Ntxawm tuaj ntshe neev taw yuav ntub dej yeej tsis pom li no no. Ces Ntxawm thiaj li rov qab khiav kiag los txog rau puag tom zos. Ntxawm thiaj los hu cov kwv tij nyob rau hauv zos hauv tias, Ob, tsis pom Ntxawm lawm lauj. Xav tias ntshe yog khiav rov qab rau tim niam tais yawm txiv lawv no mas kuv caum txog puag tom dej mas txog tod mas ob tug dab laug tuaj laj ntses tod, cuab ntses tod. Nkawd twb los nyob ntawm kev li yog thaj tsam tias 1 xuab moos ntau ntawd no mas yeej tsis pom li. Mas thaum Ntxawm khiav rau zaum no ntshe tsuas 1 xuab moos ntau xwb mas yeej tsis pom dej ntub qhov twg li. Mas tsam yog Ntxawm khiav mus noj tshuaj tuag los ua li cas lawm no na. Ces cov kwv tij neej tsa hauv lawv kuj nrog Ntxawm nrhiav thiab no no. Cov mus ua teb los mus lawm, cov nyob ces lawv yeej nrhiav, nrhiav rau qab zeg hauv zos tag yeej tsis pom li. Ces Ntxawm de tshuaj noj tag ces Ntxawm los rau tom Ntxawm ib tug niam laus tsev, Ntxawm kuj cia li los nyob tod. Yuav txog tsiab peb caug ces tus niam laus ntawd tab tom xaws ib co khaub ncaws ces Ntxawm kuj cia li nrog Ntxawm xaws khaub ncaws no. Rau qhov tias nws noj tag ces tshuaj yeej tsis tau huam, ces nws yeej los tham, tham quaj tham quaj thiab no no. Nws yeej tham txog tias, Ob, nco Tsu dhau tiag, li cas los ntshe nws yuav tsis nyob li. Tab mas nws kuj tsis hais txog qhov tias nws noj tshuaj lawm thiab no no na. Ces tus niam laus ntawd nws kuj tsis paub thiab, kuj los nrog tus niam laus ntxiv khaub hlab thiab no ces lawv mus nrhiav qab ze hauv zos los lawv kuj tsis paub, lawv kuj tsis qhia tus niam laus ntawd thiab no no. Ces ib ntsis ces lawv mam li nrhiav nrhiav tau ces ub, cas yuav nrog tus niam laus nyob tod xwb no no. Ces lawv noog tus niam laus ntawd hais tias, ntxawm tus niam laus ntawd tias yog nej ntxawm los ntev los luv rau tod lawm no ces tus niam laus ntawd hais tias, Ub, los tsis tau ntev lawm, ntshe tsuas los nyob muaj 30 tawm nas this xwb. Yog li ces ntxawm twb pawv li yog 2 xuab moos ntau mus has 3 xuab moos lawm no. Ces ntxawm thiaj xav hais tias, Ub, yog li mas ntxawm khiav mus noj tshuaj los pob los yog ua li cas? Nyob rau thaum ntawd yog daim pib huam tshuaj lawm no no. Ces lawv kuj hais tias yog li ces ntshe yog ntxawm noj tshuaj lawm los ntxawm kuj tias tsis noj, yog chim siab kuv tsis xav nyob tom tsev, kuv khiav tuaj nrog niam laus nyob tom no lawm xwb, tuaj nrog niam laus ntxiv khaub ncaws tom no xwb, kuv yeej tsis noj dab tsi li. No ces thaum ntawd nws yeej tseem muaj zog ces leej twg txawm mus txhom hnia qhov ncauj no nws yeej tshav nrig xwb, tsis tau li. Ces lawv thiaj hais tus niam laus ntawd tias neb yog ob tug txheeb ze, neb yog ob tug yog ua phooj ywg nyob ze ces li cas los koj mus txhom hnia qhov ncauj xwb tiag, koj txhom nws yuav tsis ntau. Hnia qhov ncauj seb puas tsw tshuaj, yog tsis tsw tshuaj ces tus nyaj yuav tsis yog, yog tsw tshuaj ces neeg yog xwb, peb ho yuav cawm. No ces ntxawm tus niam laus thiaj li muab hnia kiag qhov ncauj, ntxawm kuj qos qhov ncauj kuj tsis hnov ces thiaj muab qhov ncauj yaim kiag ntxawm lub qhov ncauj no, ub, iab tiag lauj, iab iab hauv tsw kuab ntxiag ntag lauj, tsw tshuaj ntag lauj. Ces ntxawm tus niam laus thiaj muab ntxawm ntaus ib nrig hais tias, Ob, niag tsov tom, ua li cas koj noj tshuaj koj yuav tsis hais kuv? Koj los koj twb tuaj nyob tom kuv no ntau xwb ne, cas koj cia pais nyiag noj tshuaj lawm? Txawm hais tias tsis yuav ntxawg no los koj khiav rov qab kuv mam nrog koj hais thiab no tau los mas. Es cas koj tsis qhia koj cia pais noj tshuaj lawm tsam no yuav ua li cas? No ces ntxawm yeej tias ntxawm tsis noj li tab sis mas ub, lub qhov ncauj iab heev li lawm. Ces lawv cia li muab coj kiag rau tom tsev tom no los txog tom tsev no xwb ces ub, npua ncauj nto plaws tiag ntag lauj. Ces lawv kuj hu cov tib neeg tsa tuaj, lawv kuj cawm kawg siab kawg ntsws li tsis tau li. Nyob rau thaj tsam tias rov qab ntxiv kiag 1 xuab moos xwb ces ub, ntxawm tu siav nrho ntag lauj, ntxawm tuag lawm tiag lauj. Ces nyob rau thaum ntawd ntxawm tuag kiag lawm, lawv kuj tso ob tug tub hluas khiav khiav tuaj hais rau uas ntxawm cov dab laug thiab niam tais yawm txiv tim no hais tias, Ub, tus niam tij ntawd noj tshuaj tuag lawm lauj, tsis pom qab ua li cas li, kom sawv daws mus. Nyob rau thaum ntawd Tsu haj tseem nyob rau tim es ntxawm lawv zos tim no na. Ces Tsu yeej los khiav kiag rau tom hav fab ces Tsu yeej los pais zaum tod ces quaj ib hnub nkaus thiab no no. Xyov tias nws xav nws li cas thiab no no. Xav tias tsis hlub ib tug los ntshe yuav hlub, tsis hlub ntxawg los ntshe yuav hlub Tsu thiab cas nyob tos seb puas ho khiav nkauj fa rov qab los no ces yuav yuav ntag no no. Tab mas cia li hnov tias noj tshuaj tuag lawm thiab no ces Tsu kuj cia li muab tus tub hluas ntawd pov rau hauv tsev ces Tsu cia li khiav rau tom hav fab ces Tsu cia li mus zaum quaj ib hnub tod thiab no no. Ces nyob rau muab rau uas ua dab ua qhua tag, ces Tsu kuj tsis kav mus xyuas rau qhov tias tsam lawv paub tias ntshe yog Tsu ho ntxias li cas thiaj noj tshuaj tuag no ces Tsu kuj tsis kav mus. Ces lawv twb muab ntxawm faus tag ces Tsu nkawd mam pais tsev. Pais tsev ces ua nyob rau thaj tsam tias ntxawm puv tsug ntawd xwb ntag no lawm. Muaj ib hnub ces Tsu mus pem teb, Tsu mus tua nas thiab mus laib hav zoov. Nyob rau ntu qab ntawd neeg yeej ua teb deb heev. Tsu pais ces Tsu quaj pais xwb no, quaj quaj yeej nco ntxawm heev ces quaj mus. Mus txog rau tom teb, txog ntua tom uas daim teb ntawd thaum ntxawm tseem ua hluas nkauj tab mas lawv yeej qhaib tseg ces ntxawm yeej nrog Tsu mus li lawm no. Txog ntua tim ntug teb no cas ntsis rau tim tsev teb no cas ntxawm nyob tid ntag no lawm. Tib lub zam ntsia haj tseem yog ntag no no. Cas mus txog mus paub tias ab, yog leej twg tus ntxhais los yog cas zoo nkaus ntxawm ntag lauj. Cas mus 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 txog ntua tim qhov rooj no ces tsis pom qhov twg lawm, qhov rooj kaw nti xwb. Nrhiav qab tsev qaum tsev tag, tog tsev thiab tag yeej tsis pom leej twg li. Rov qab los txog ntawm tog tsev ntawd no ces ib tug nab ntsuab ntsuab nyob rau ntawd no no na. Ces Tsu yuav ntaus los tsam ho yog Ntxawm, ces Tsu kuj tsis ntaus tus nab ntawd thiab no no. Ib tug nab ntsuab nyob saum cov khaub no no, nyob kiag ntawm qhov Ntxawm sawv ntawd no no na. Ces pom li ntawd xwb, hluas nkauj hluas nraug ces nws pom li ntawd xwb ces tau ib xyoos ntawd ces Tsu thiaj mus tham tau ib tug ntxhais, kuj nyob tsis deb tsis ze rau ntawm Tsu lawv zos, rau ntawm lawv ob lub zos ntawd thiab. Ces Tsu thiaj ho cia li pais yuav tus ntxhais ntawd lawm thiab. Ces Tsu kuj ua neej tu tub tu kiv los puv vaj puv tsev, kuj ua neej ob leeg sov siab hlo, kib cuab los mus ua neej, khwv nyiaj txiag yeej raws tes yam luag tej thiab, tu tsiaj txhu yam luag tej thiab, ces tub ki kuj puv vaj puv tsev tag lawm thiab. Ces Tsu lub neej kuj rov qab zoo li qub lawm thiab, txawm yuav tau Ntxawm nws tsuas zoo li ntawd thiab xwb. Ces tsis paub hais tias tom ntej no pais txog puv 120 xyoo los yog txog thaum suaj kaum ntawd ne, ho yog tus twg ho yog tus tau Ntxawm lawm tiag. Tuam hauv sawv daws tus ua dab los tsis paub tias leej twg ho yog tus tau Ntxawm tiag. Ntxawm tus txiv tau lawm pob, Ntxawm tau lawm pob, los yog Tsu ho tau tiag kuj tsis muaj twg paub. Ces zaj dab neeg hais txog hluas nkauj hluas nraug tsis sib tau, sib hlub tshaj plaws tab mas txog kawg ib tug ho tso ib tug tseg, los yog raug tej laus quab yuam rau ib tug, txog thaum kawg ib tug ho noj tshuaj tuag, ua rau kev sib nco, ua rau kev sib tshua. Kuj yog zaj dab neeg kuj los xaus li no. Thov caw sawv daws los mloog zaj dab neeg no, tej qho leej twg ho raug siab li ntawd no los ho ua npau hias mus, ho tej qho ho ua kev lom zem rau saum huab saum cua sawv daws ho tau mloog mus. Thov ua tsaug sawv daws tsoom phooj ywg sawv daws nyob zoo.